Асҭамыр Едик-иԥа Кәыҵниа. Асҭамыр дхәыҷы аахыс даараӡа бзиа ибон, игәцаракны иман асахьаҭыхра арҿиара. 2006 шықәса рзы Асҭамыр дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет асахьаҭыхра аҟазара акафедра. Иара убас дрылгеит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭеи Краснодартәи акультуратә институт ашәаҳәаратә консерваториа акафедреи. Иахьагьы Асҭамыр зыӡбахә ҳәоу ахырхарҭақәа рганахь аусура даҿуп. 2007 шықәса раахыс Асҭамыр аус рыциуеит Аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә фонд аусуцәа. Убри аамҭа иналагӡаны, акымкәа-ҩбамкәа аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи арҿиацәеи, иара убас ашколқәа рзы аҵарадырратә шәҟәқәеи реиллиустрациақәа ԥиҵахьеит. Иара убас Асҭамыр 2009 шықәса рзы икьыԥхьит Абрыскьыл изку ихатә комиксқәа. Анаҩс, 2012 шықәса рзы Асҭамыр иаԥиҵеит Наԥҳа Кьагәа ихьӡ зху акомиксқәа. 2015 шықәса рзы Асҭамыр Кәыҵниа ихы азикуеит иҷыдоу акомпиутертә графика хәыҷи-дуи рзы амультфильмқәа рҭыхразы аҵара. Даара аџьабаа ӷәӷәаны Асҭамыр иаԥхьа инықәгылеит раԥхьатәи ирҿиамҭақәа рылҵшәа абара. Аха ари аус иадҳәало амастертә курсқәа акымкәа-ҩбамкәа дырхысхьан азы, уи апроект анагӡара илшеит. Раԥхьатәи Асҭамыр ирҿиамҭа аԥсуа хәаԥшцәа ирыдгалан амультфильм «Аиҭаҳатә». 3D аграфика захьӡу иҷыдоу апрограмма иалҵшәаны Аԥсны азы ари раԥхьатәи усумҭаны ахәаԥшцәа ирыдгалан. 2018 шықәса рзы аӡыргаратә проектқәа рылҵшәа бзиа Асҭамыр инаҭеит алшара Аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә комитет ицырхырааны апроект ҿыцқәа раԥҵара. Ари апроект ҿыц хырхарҭан иаман аԥсуа хәыҷқәа рзы аԥсуареи ақьабзқәеи аазырԥшуа арҵагатә мыругақәа рҭыжьра. Минуҭктәи ихыркәшоу амультфильм аԥҵара иаҭахуп ҩымз рҟынӡа еиԥмырҟьаӡакәа иадтәалан аусура. Мшыбзиақәа, сҩызцәа! Мшыбзиа, Леон! Бзиара ббааит, Нала! Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа! Ахәыҷқәа, ижәдыруама шәара, еидгылоу ҩыџьа ауаа рыбжьара убжьысыр шыҟамло? Ааи, Наала, ибгәалашәо, ҳҩызцәа ҳрыцны ныҟәара Афон Ҿыц ҳаныҟаз иҳахьыз? Наала, Наала, быԥшы, шаҟа иԥшӡоу абанҭ амшын ҟызқәа! Уааи, ачара ҳҭап! Ахәыҷқәа, шәаангыли, ауаа рыбжьара шәыбжьысны шәцар ҟалаӡом. Иԥхашьароуп. Ҳаҭамыз. Шьҭа еидгылоу ауаа рыбжьара ҳабжьыслаӡом. Ҽазнык ҳахәаԥшып. Наала, Наала, быԥшы, шаҟа иԥшӡоу абанҭ амшын ҟызқәа! Уааи, ачара ҳҭап! Ахәыҷқәа, шәаангыли, ауаа рыбжьара шәыбжьысны шәцар ҟалаӡом. Иԥхашьароуп. Ҳаҭамыз. Шьҭа иаҳдыруеит, еидгылоу ауаа рыбжьара абжьысра шыҟамло. Уи адагьы аиҳабы аԥхьа днаушьҭроуп. Аиҳабы аԥсшәа диауҳәо, Пауа диацәажәо, унапы уџьыба иҭакызар, ԥхашьароуп. Игәнышәкылама, ахәыҷқәа, иахьа ҳазлацәажәоз ахымҩаԥгашьа? Шәаҳзыԥшыз, лассы ҳаибабоит. Абзиараз! Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа! Ари сҩыза Лиод иоуп. Мшыбзиақәа! Ари Наала лоуп. Шәааи, аԥсшәа еибыҳәашьа ҳҵап. Ижәдыруама шәара аиҳабы мшыбзиа ҳәа шиарымҳәо? Аԥсшәа еибыҳәараан мшыбзиақәа, мамзаргьы бзиара шәбааит ҳәатәуп. Ҳахәаԥшып. Хәыҷи-дуи ирхаҵгылатәуп. О, ара уабаҟаз? Мшыбзиақәа! Бзиара убааит. Аԥсшәа еибыҳәараан аԥхьа аиҳабы унапы иумҭан. Бзиара убааит. Утәа. Даҽазнык ҳахәаԥшып. О, ара уабаҟаз? Мшыбзиақәа! Бзиара убааит. Утәа. Иҟоуп аԥсшәа еибыҳәара егьырҭ аформақәагьы. Шьыжьымҭан ирҳәоит шьыжьыбзиақәа. Ахәылԥаз хәлыбзиақәа. Харантә иааз уахьцо уаалеит ҳәа иарҳәоит. Ахәыҷқәа, иахьа аԥсшәа еибыҳәашьа ҳҵеит. Лассы ҳаибабоит! Абзиараз! Абрыскьыл изку амультфильм, ацхыраара амамзаареи еиуеиԥшым амзызқәеи ирыхҟьаны уи иаразнак изеиҿымкааит. Аха 2018 шықәса рзы игәы камыжьӡакәа Асҭамыр напы алаикуеит ари аҩыза аус ҷыда аԥҵара, иагьилшоит 2020 шықәса рзы ахыркәшара, иахьа ишәыдгалахо аусумҭа ҷыда Абрыскьыл ифырхаҵара. Ушсыхьӡо сымбари? Ушсыхьӡо сымбари? Усложняйте мне. Иусырбап, скажу, и всё. Не, не, иусырбап, он тебе говорит. Иусырбап, он уже всё говорит. Уа, иусыхьӡа иулшозар! Уа, иусыхьӡа иулшозар! Опа! И что, если не хватает, чтобы сразу Чтобы сразу записали. Брат, ебога, брат, все хорошо. А потом уже, когда в будущем. Уа мшыбзиа, са сыԥсадгьыл. Это он попадает по механике тела? Да. Ну, ишԥоумаҳац, что Абра аҵыхәтәан чарақәак алазгылеит, хронометраж иақәшәо. Абас ала абра. Да? Давай сейчас. Я бы чуть-чуть улыбочку добавил, такой внутреннюю. Улыбочку. Хорошо. Чтобы Давай. Живее. Можно? Детям же, да. Да. Ажәытә ӡызны Аԥсны дынхон. Аԥсуа цәаҩа хаҵаны, аԥсуа костиумла, аԥсуа музыкала, аԥсуа ҭоурых, аԥсуа легендақәа рылхны ианыҟаиҵо, даара угәы иахәаратәуп. Иара дара ишырҭахыз исзыҟаҵо сыздыруам, аха гәык-ԥсыклаҵәҟьа сазыразт. Дҳаламҳауандаз. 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 Ну, я не знаю, насколько это будет уместно. Ну, в принципе, это проблема. Смотри, смотри. В конце. Он там тебя. Всё, внимание. Внимание. Ари абас. Да, да, я поэтому его купил. Бомба будет. Нет? Чуть в начале, потом он только начинает. Удысноузгылои? Да, да, он прикалывается. Внимание! А? Промазал. Он должен, а? Он увидел это. Сначала оценка, да? Да, оценка. Оценка. А? О! О! Ау! О! Абрыскьыл, уаагыл! Можешь не останавливать, чтобы ушёл. Иха! Ещё раз! Иха! Макьана анимациагьы ус адулатәуп, амузыкагьы рацәаны аус адулатәуп, уи зегьы иахьақәнаго аҭыԥ аҿы иҭаршә-ҭаршәны иҟаҵатәуп, еизыгатәуп. Он тебе сам подскажет. Вот маленький ребёнок, сейчас он Только без обработки видео, просто без обработки. Очень уже даже хорошо без обработки. Выход его покажи. Ничего нету, голоса нету. Ноги дают, короче. Да, попробуем пока. Дарбан ара ҳҭынчра еилазго? Вот мне первый рык, вот не предыдущий, а ещё первый был, вот это, на выход его был там такой рык именно первый. До этого? До этого, да, ещё до этого. Агыли! Арахь. Там стоит, да, и вот туда ему надо сказать. Вот там далеко. Да, да. Ещё раз попробуем. Хорошо. Выберем хороший вариант потом, хорошо? Мапсама? Мапса. Давай. Хочу. Да, да. Я дублики сделаю девочку завтра выложу. Сегодня уже вообще никого нету. Иахьала ҳалагеит, молодец. Ари ииҳәоз здыруама? Ари ус иҳәеит, сыбжьы нысҵоит, аха зарплата соурам, иҳәеит, гонорар, ари, я же актёр, иҳәеит. О, баба, это серьёзный человек. Извини меня, пожалуйста. Вот так сделай. Ага, сперва. Поехали. Мама, именно вот прям вот такой капс, такой звук сделай. Качественный звук. Ещё раз то же самое. Точно, точно, абсолютно, абсолютно. Гонораргьы голос. Стоит или двигаем чуть-чуть? Как удобно. Саргьы афырхаҵара ацхыраара сҭахуп. Отлично. Такой, аж он этот, дгәыкуеит, уара, дгәыкуеит. Дгәыкуеит, аха илшом. Ещё как вариант, Анзор, поэкспериментируем. Это вариант дубля оставим, и ещё один такой же сделаем. Знаешь как? Ҳаи! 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 Нас иҟоуп аусқәа, иҳәеит. Иҳәеит, иҳәеит, иҳәеит. Апрезентациа наҟ уаҳа уҿаҳҭуеит. Шампански ҟалап. Абри афырхацәа ртәы, нас иара акадр анҭыҵ иҟоу абжьқәагьы зегьы ҭаҳҩын. Абжьы макьана арҭ абжьқәа ус рыдулаӡам, ус иара ишахәҭоу аишьҭагылашьа абас еиқәыршәаны исҭахьеит. Асҭамыр уи уажәы абарҭ рмимика, рҿаартышьа анбанқәа иақәшәо, убри аҟаҵара далагароуп абыржәы. Шурыцхраала џьара. Чтобы я слышал, что записано было, да. Ну, понятно. Второй куплет давай послушаем и запишем его. Тоже вот там нужен форшлаг вот этот. Капельку, вот просто чуть-чуть. Такая репетиционная. Иԥыха избоит. Вот это быстрее сделать, чтобы когда он уже, чтобы это отыгралось, он уже стоит, там паузу уже, чтобы. Ага, я понял. И между двумя частями тоже паузу большую не делать. А какой, стандартный или? Стандартный, да, обязательно. Держи, настраивай. Ажәытә ӡызны Аԥсны дынхон Абрыскьыл захьӡыз фырхаҵак. Ирацәаӡаны афырхаҵарақәа ааирԥшхьан. Уажәы ишәзеиҭасҳәар сҭахуп Абрыскьыл ифырхаҵарақәа руак. Абрыскьыл даныхәыҷыз инаркны имч ԥишәон, адомбеиқәа драцлабуан. Иара иман рашк, Бзоу захьӡыз, Бзоуи иареи иҩызцәахеит ахақәиҭра аҭаны аԥсы анеиқәирха ашьҭахь. Атәыла ашәарҭара ианҭагылоз, ацәгьоуцәа анақәлоз, Абрыскьыли Бзоуи еидгыланы урҭ ирҿагылуан, ирабашьуан, аиааирақәа ргон. Уажәы ҳазлацәажәо ахҭыс аныҟалоз аҽны Абрыскьыл аҩны дыҟан, шьыжьхьафара дазыԥшын. Абар анаҩс иҟалаз. Бзоу, изакә шаноу ари иҟауҵаз? Ҳа, изыҟамҵо акы ыҟам. Излыхои? Иахьӡи ара? Ариу? Апатефон. Схала исхәыцит. Ҳа, ассирқәа уӡбоит. Уф, ари ԥсыршьагоуп. Аа, уи зегь бзиоуп, аха ҳбысҭа анбаҟало? Ме, ҳамца ҟәша ицәаз умбаӡо? Абысҭа бзиа убоит, амҿагара уҭахӡам. Заа иумҳәоз. Уажәыҵәҟьа иаазгоит. Е? Ажәлар еизаны игылоуп. Акыр ҟаламашь? Уа, бзиала шәаабеит, шәааи аҩныҟа. Абзиара умаз, уцхыраара ҳаҳәарц ҳааит. Шәаазгеи? Цәгьарак ҟалеит ҳәа смаҳац. Ишԥоумаҳац? Адауаԥшь дуӡӡа ҳқыҭа дақәларц иҭахуп, ажәлар шәаны иҟоуп, уара уда уи уаҩ дизынкылом, иҳауҳәои уара? Уара, акыр ҵуан фырхаҵарак ҟасҵар сҭахижьҭеи, аҩны сышҭаз сыԥшыхь сагеит. Уара, изаҳауа закәи? Сара сыхиоуп! Шәсыхәаԥш, сымч агарҭа сымаӡам! Абрыскьыл, дад, уаасзыӡырҩи, саргьы уфырхаҵара схы аасырхәарц сҭахуп. Макьана сыӷәӷәоуп. 120 шықәса заҵәык роуп исхыҵуа, исылымшо арбану? Уԥшла! Ӡаанышәымкылеи, ау! Иумчу збоит, убри азы уара ара уҟаз. Ҳаанӡа ақыҭа уахылаԥшла. Уиашазаргьы ҟалап. Сара ақыҭа сыхьчалоит, Абрыскьыл. Сԥырны сцан сабџьар аазгапи. Ҳаи, абааԥсы, уҩны умтәа. Аа, абар, абырг бзиа. Уаҭынчын, Абрыскьыл. Уи, уара! Амҩа сықәларц, уажәыҵәҟьа сҽеибыҭан сааиуеит! Уи! Шьҭа сеибыҭоуп! Дәықәышәҵа! Аҳа, Бзоу, уԥры ажәҩан ахь! Абрыскьыл, иухашҭма? Сымҵәыжәҩақәа макьана ирзымҳаӡацт. Ус анакәха, шьапыла удәықәла. Уи сылшоит. Ажәлар, шәус збошәа ишәыԥхьаӡа! Ҳа! Ух, иузыԥшымзаруандаз, Абрыскьыл! Ԥхьаҟа, Бзоу, ԥхьаҟа! Чоу! Уҽырӷәӷәа! Афырхаҵара сазыҟаҵап ҳәа уҽуан. Шаҟа ирлас уааԥсазеи? Еснагь ахәыҷы уџьушьома? Узыҟароу умбаӡои? Сҟәаҟәа ԥуҵәеит. Уара уцала, са сухьӡоит. Ибзиоуп, сцалап. Уԥсы ааиҭак. Оо, абар адауишьҭрақәа. Урҭ амҩа сықәырҵап. Сымҩа сықәу ԥхьаҟа сцоит, амра шәахәақәа сшаԥхоит. Уфырхаҵазар уара, излымшо рыцхрала џьара. О, афырхаҵа, снаӡоит амшын аӡа, аӡәы иусқәа цәгьазар, деиқәсырхоит. О, афырхаҵа, ахьшь саҩызоуп амца, ацахьа сагәылсны иԥыха изгоит. Ашьха аҷкәын са снаӡоит, уантәи агаҿа зегь збоит. Ацәгьа зуа дызлар убра, ԥыххак ықәысҵоит сара. О, афырхаҵа, снаӡоит амшын аӡа, аӡәы иусқәа цәгьазар, деиқәсырхоит. О, афырхаҵа, ахьшь саҩызоуп амца, ацахьа сагәылсны иԥыха изгоит. Сыдгьыл ҭынчызар сышьҭларц, сазыхиоуп исыхьчаларц, сыжәлар еигәырӷьоит сбара, ҳамҭас еиӷьу збом сара. О, афырхаҵа, снаӡоит амшын аӡа, аӡәы иусқәа цәгьазар, деиқәсырхоит. О, афырхаҵа, ахьшь саҩызоуп амца, ацахьа сагәылсны иԥыха изгоит. О, афырхаҵа, снаӡоит амшын аӡа, аӡәы иусқәа цәгьазар, деиқәсырхоит. О, афырхаҵа, ахьшь саҩызоуп амца, ацахьа сагәылсны иԥыха изгоит. Схьалазар ҟалап, сабаанаги? Зишь? Изаауа закәи? Иаауа закәи? Аа? Бзоу ахьаауа, ахаҭаҵәҟьа! Абрыскьыл! Аган уҽаҭа! Удысны узгылоит! Усыхьӡала! Изакә шану ари изықәтәоу? Абрыскьыл, ҳаины ҳаҟоуп. Маҷк ҳаԥсы ҳшьап. Абар! А? Бзоу, ашьшьыҳәа убжьы умырган. О! Сшәызмырцәои, уара? Баалеи арахь бхәыҷы быманы. Абрыскьыл, уаагыл, усзыԥшу ара. Излазбо ала, ара ацқьара закәу рыздырӡом. Аҟьамсар зынӡа ирхыҵәеит. Ҳа, ҳшаауаз рыздыруамызт, умбо? Абар адау ихангьы. Убжьоу, уара! Аҩны дҟаларышь? Аԥшәма! Абрыскьыл, ара аӡәгьы дыҟамзар ҟалап, уала ҳцап аҩныҟа, а? Уаагыл, шьҭыбжьқәак саҳауеит. Шәызусҭада? Ишәҳәада, ишәҭахыда ара? Ҳа, абриоума адау ҳәа ззырҳәо? Дарбану ара ҳҭынчра еилазгаз? Шәара шәоума, ашьашьанцәа? Дада, абарҭ ацәыршәагақәа сара исхыччоит. Абрыскьыл, хырԥашьа змам уск сымоуп. Араҟа уҟаз, сара ушәзааиуеит. Сара Абрыскьыл соуп. Уск азыҳәан суацәажәарц сааит. Закәи? Иаусырбап сара ахәыҷы ргәаара захьӡу! Уааи, ус акәзар! Опа! Шаҟа икьакьоу ари ицәа! Уара уоума ара афырхаҵа ҳәа изышьҭоу? Абрыскьыл! Уааи, угыл! Угыл! Сгәыдла ара, угыл! Уааи, угыл! Адауы даауеит! Абысҭа зуит уҳәама? Афырхаҵа! Уаагыл! Абас уҩны, Абрыскьыл! Абрыскьыл, уааԥшы, уажәы сзыҟаҵаны снеиуеит! Абрыскьыл, адау шицәцоз бап шьҭа. Ари хазы иаауа закәи? Сыбӷа усгьы иҽеимызт, зынӡа даалҟьеит адауажә. Сихәом, сиааиуам ари Абрыскьыл захьӡу. Сшыбзиоу сцалар еиӷьуп. Абар иаргьы! Ау, схы. Ау, Абрыскьыл, усхәыц! Угыл, адау! Ус снаҳагӡа! Уаиааит, уара, уаиааит, усхәыц, усылмкьысын. Аиааира игеит Абрыскьыл! Ара уаси! Ҳа! Иубама, Бзоу! Абасала, Абрыскьыли адауи еибадырит. Маҷк рыгәқәа неибырхазаргьы, уи ашьҭахь еинышәеит. Абрыскьыл, ухаҵкы. Сара ақыҭа сақәларц сгәы иҭаӡамызт. Абра аӡәы ужьаны уааишьҭит усҿагыларц азы. Уара уфырхаҵоуп, избоит, саргьы сфырхаҵоуп. Уааи, уи аҵкыс ҳаиҩызцәахап. Угәы ианааҭашәо абри урашь шана игәыцны, абра усзаала. Дара суеигәырӷьоит. Оо, сара сазыразуп, адау. Иахьарнахыс уареи сареи ҳаиҩызцәаз. Амала, изуцәызӡари, асҵәҟьа ирыҳәҳәа сшьапы уамысыргьы, акгьы амаӡамызт, даараӡа. Ус иалҵит, смахәҿа иауам. Абрыскьыли адауи анеиҩызцәаха ашьҭахь, ирашь дақәтәаны аҩныҟа ддәықәлеит. Аҩсҭаа ацәгьаҳәаҩ иакәзар, уи игәы каҳаит. Абрыскьыл ииааиуа уаҩ дшыҟам ала агәра игеит. Абрыскьыл ахьӡ рҳаны даныгьежь, ижәлар иеигәырӷьаны иԥылеит. Уи нахыс Абрыскьыл убри ифырхаҵара Аԥсны жәабжьны иаанхеит. Опа! Сԥхашьап! Ҳәысса! Абзиараз, аҩызцәа! Ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа!